Hong tun ma dong Siapa in call in a cih ma dong, Jesu min tawh hun a pia i Pa in a tawp dong Siapa in hun hong la to ding hi maw. Jesu min tawh khut beng a puak ziahziah ni ei. Biakpiak tuni le maw, tuni le. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang pia lai uh lawm. Hih tua vai kihawm zo ken ci. I thubulphuh khat vei, a lian mahmah a cih. Lo khawm lo khawm. Khat, nih, thum, a lian mahmah. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah a thupi lo khat zong om lo in ah, a vekin ah a thupi hi. Zong a vekin ah a thuman thutak hi. Ahi hang, Piancil le Mangmuhna kikalah a lian mahmah, a thupi mahmah a cih a ki-atna a cianciat a taw i git ding hi om hi. Tua pen Zomi bup a dingin ah Topa'n tunin ei a ding hong deihsak ahi hi. Amen. Amen. A 15 veina ah kei, Malaysia Zomi tate in ah nong phawkkhak man un ah lungdam ing. Malaysia pai pen kei zual khol lo in ah ka pai sialsial zum hong kipuak langlang ta pai. Suai het lo kai ve. In ah ka lawmte gel in a khut piu mekin lot vial ven ai ve. Kei nang ci suak sak lam kawk to maw. Ahi hang Topa Kha Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, nang a pen thupi pian mawk ahih manin ah Satan in khaktan taksa hi. Ka lawmte gel a bia amah vaisa lo a cia paisak hi cia. Hei! Hei! Tua pen Sia Thawn khi hi se. Na gei-ate khat ta na len hamtang inla, lawm aw, kong upmawh zah sang na khang mawk ci hi na kici vua guai. Halleluiah. Malaysia a pasa khempeuh na vek un ah zahtakna hong pia ing. Amen. Thugen dingin ah Kawlgam lam nong samsam vua ven. No siate online i hat zawh ken na ngai in ah na siate uh Malaysia sunga i pasate thugen hoih thei mahmah in ah no siate in zong gen leh a kician mahmah ding hi napi in, tuni-in ah ko nong sapse man un zong angtang kisa ung. Tua manin ah tuni-in Pasian kammal nakpi in ah tha la khawm in ah mihing hih zah i kikaihkhop nang Tedim ah zong Hallelujah chorus sim loh om zo lo, a om ngiat lo. Tua ahih manin hih tengah pen mi 10 i phak leh khua 10 hi mawk in ah thupi mahmah mawk in. Zong i kiten ngeingai na mun khat zong hi na lem na khat nei lai ve. I sungte bang na gamla dengdang vial nang zin a. Tua hi na. In, nakpi takin ah lungdam hang. In kei kimeihsiatna tawh a piangthak zong om lo ahi teh. Ahi hang tawm hong gen ning in ah ka min pen Thang Khan Thawn hi na, zong a thang mahmah, zong a thawn mahmah hi na. A nia tawh a thang tawh a thawn tawh hi ing in ah kei. In Ngen Nung Tuiphum pawlpi ah tu laitak zong om lai, ka nu kum 100 val in ah Japan gal in antang ip khat pua zo ing ci-in tun ka nu hong dampih lai in ah kong pai ding teh ka lu tungah khut ngasak in ah thu ngen in, tuate ken nu aw, hong ngak in, bangmah na na ci ken ci-a, ka lungnuam pha lo a hong pai in ah, ahi hang tu laitak leuleu in ah Kawl ah Bethel Zomi Tuiphum pawlpi ah, i theih deuh ding in ah Sia Pau Khai te pawlpi ah tua lai-ah na ki-ap in ah, ka pianzia ka dan tua cih i theih ding ka cihnopna hi. Tua hi in ah tuni-in i gen nop tam mahmah ahi teh laibu bu nih nam nih hong puang in ah hih gupkhiatna tentan bu ci-in ah hih keima bawl hi in ah, kum tampi tak ka na taipih, kum 20 val bang ka na taipih hi in ah, kei kia pilna tawh kibawl zong hi lo in ah, Sia Pau Lian Mung ta, tuate Sia Thang Lam Mung a mah zong la cih bang, Sia Do Khup ta online pan a a no gen khawng mah kaikhawm in antang in thu ngen in, cia i bawlkhiat hi na. Hih banga ei deih teng lian kaihkhop nading baih pak lo veve ai ve. Hi na, Lai Siangtho khawng a veka thupi ahih teh hang mun khat lemleng i thalak vatna om khol lo mawk ai ve. David in mi 5000 that hi khawng ci pong mawk hi na. Hat tak ei ci dih kei le khiatna om khol lo hi na. Cih dan khawng hi in. Ina, bu khat 30, tate hiah Sia C.K. Kham in zong a thak set mah hi na, a lai a sunga a thute bel a mawkna hi na, a laidal le computer man, computer nasepna ei lamah no hi lamza kihat lo ahih manin ah sum tampipi bei in cih tua hong gen ing ei maw. Khai le. Tuni-in ah khatvei i khut lamto phot dih na guai. Kal lai sai lamto lai ruk. Hih ci sin phot dih guai. Phot phot ah a thu kan lo ding hih ci phot dih le lai. Lai Siangtho sungah hih dan om hiam cih zong kul se lo. A om khempeuh zong zui zo kha. Hih ci kei un la hih ci ve ua. Sia Sim Mang bang hih ci pong mawk ai pau pau a. Khut lamto tangtang in lam la le zan vo le. Hih ci vo. Bik sia sia, bik sia sia. Tua bel Lai Siangtho sung om e, hong zui vo le. Isaiah 25. Mi hi zahzah bang. Isaiah 25. A neu 11. Tui pekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh, ma kikhakna teng khempeuh a beng tumtum na hi uh hi. Khutbetna le onna tawh kipsak siasia. Hoi! Halleluiah! Halleluiah! Khut lamto lai. Ento, vantung lam ento. Ento, kei ngen lo ding. Hong zui, Late 34. Tang 5-na. Topa en unla. Ento, ento, kei Topa hi lo. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Onna tawh Pasian pahtawi khut beng siasia. Halleluiah! Halleluiah! Mi na maitai a, mi i mai hang khat vei val hi zo lo, nih vei pai le no zong zong hong kici ding hi. Pa hong cimtak ngei lo Pasian ahi hi. Amen. Hei! Khut lam ding. Hei! Hei! Hei, hei, hei! Hei! Halleluiah! Khut beng in Topa pahtawi ong sia sia le. Hih a lian mahmah gupna cih pen i thubulphuhpi dingin ah koih ni in ah, tuni takin ah bang ka gen tam maw cih lam hi loin bang ka gen kei tam maw ci-a ka ngaihsut hi na. Ni thum bek aih cia. Tua cia ka gen loh ding teng ka tenten teh tuni ka gen ding mu kai ve. Mate lian 26, a neu 26 le 27, 28. Nekkhawm bawl dih ni, hai tawh dawnte ahi lo maw? Tua bangin an a nek laitakun Jesu in an lum lai-in lungdamna a koh khit ciangin balnenin, balnen a, a nungzuite kiangah pia-in, "La unla ne un, hih pen keima pumpi ahi hi," a ci hi. Tua ciangin hai la a, lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, "Na vekpi un dawn un, mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi." Hih khomul le lenggah tui na nek uh takteh keima si keima sa a ne na hi uh hi. A pumpi balzan a singlamteh tungah a nuntakna tawh hong sam i Topa hi. Mate a lian 6 i sim det kei khat tuni-in ah sim ni. A neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kitangsapna dangte khempeuh uh zong hong piak thuah veve ding hi. Nambat khat, kei hong zong phot un. Kei nong zon uh leh tua na lunghimawh na zonte uh kei kiangah om hi. Nambat khat, kei hong zong un, ci-in ah hong sam i Topa hi. Tuni taka i sermon dingin ah Samuel Masa a lian 9, a lian 10. Tua gel. 11 ciang zong hi thei. Samuel Masa a lian 9 a neu 5. Nungkum in zong Sia Mung in ah hih, nang hong kilunghimawh hi ci-in ah na zang uh ci-in ah. Samuel Masa a lian 9 a neu 5. Zuf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawm a nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zaw kha ding hi," a ci hi. I thubulphuhpi ding eite khat veng sim lai ning ei. Zuf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawm a nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zaw kha ding hi," a ci hi. Hong pai in, ciah kik ni. Amen. Hong ci zo, hong pai in. A ngaih zaw deuh in, hong pai in. Ciah kik ni. Koi ah ciah ding? Kawlgam ah ciah ding hi lo, na zi kiang ciah ding hi lo, na inn ah ciah ding hi lo, na lawmpa kiang ciah ding hi lo, Topa kiangah ciah ding. Hei! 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 Topa kiangah na ciah nak leh Topa kiangah na zon teng khempeuh om hi cih thu ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna khatvei khutbetna tawh kipsak in a awng ziahziah val guai. Halleluiah. Benjamin minam sung panin, Benjamin minam sung panin ah a hau mahmah Kis a kici mihau khat om hi, ci ei. Kitawp a cihna kei lawp kei o lian lua. Mi min hi ei. Tua pan bang teng hau hiam cih leh mawtaw cihte pawl hi lo in ah, tuu, keel, la, bawngsial, sakol tampi tak nei. Tua mihaupa Kis a kici pen zingsang tho baih hi ci. A tho baih khempeuh a hau uh lo hang, a haute tho baih hamtang ai. Ei zawn man hong khim ci phiam thei lo. Lai Siangtho na le cin zong mi lawhcing peuhmah tho hak a om ngei lo. Abraham tho baih a, Mosi tho baih a, Gideon tho baih a, Joshua tho baih a, tho hak a cih bang. Nai 10 in ka muih lian lua na tho hi om ngei lo bai. Tho a baihna khat vei khut bengna tawh kipsak ziahziah le guai. Hei! Tua khaici bel Malaysia tu hak ngel in te. Zingan nitak nai 3 a peuh ne mawk. 12 Satan zingan ding mon kitel lo. I mul la sawm lo. Tua thu hi ci koih phot ni gen nuam hi kang ina. Tua mihaupa pen zingsang tho baih. Halleluiah. Tho baih ina, mawk tho baih lo ina, a dat mei tawh tho in, ka tukhumna teng, ka tu teng a kim hiam, en, kim ei, keel khumna, kim ei, la khumna, kim ei, sakol, gan teng en kim ina, kim ei, a cihte, niangtui le moh ne a tu mihaupa hi, ci hi. Amen. Zingsang khat a thawh leh, a sakol khum teng a et leh kim. Bawng teng a et leh kim. Keel teng, tuu teng kim. A la khumna la, lai theina. Sakol mah hi ziau lele. Vaisah ve vak kei. Ei pah a khiatna gen zong haksa lua ina. Lamka lama ana khiatna ka gen le bel gim tak ing ei. Sia aw, ana na cih bang hiam hong ci a, ken a thei ding uh sa kha mah kai ve. Ana cih pen gen na ngei na ngai vo. Nang mi khat na sawl dingin tua sawl ngam pha lo dingin ana ding e. Tun zo lo kai. Tua hi na. A gan khumna teng a et leh kim ina, a la khumna, tua la khumna a et leh, a la teng khempeuh a vek a mang in om nawn lo. Om nawn lo te a mang suak. La khat mang hi lo ei, a gual khat a mang zong. Ui no si khak bang kei ve ci. A mang hi lo, a mang dektak zong hei veng a. A la teng khempeuh a vek a a man takte a hau ta zong a hong kun ngeingai kei, a la teng khempeuh mang. Kun ngeingai, maipuang muat ding bang kei. Khuh kheu moh bawlkhialh bang kei. Kun ngeungau. Ka la teng khempeuh a vekin mang ve cin, lungzinpi khuapi guah zu ding banga kun ngeungau. La teng khempeuh mang hi ta. Tua leh a zi, Kiss i zi a tom kilkel khat ci pong mawk ni. A tawpung litlet khat. Pek style khat kuat leklek in ah. Belamna lian nga ve tua bel. A bang ci, U Kiss. Na puam ngeungau kei a, a cih leh, i la teng khempeuh a vekin mang ei, a cih leh, pasal to takpi zum thei ve. Nupi kiphasak vanah tua bang lawn lauh zen in. Pasal to takpi, la teng a man hangah nang na dah dan. La lei leng lei lah ding kisam maw? I bawng zuak leng la lei ding, sakol zuak leng la lei zo ding, kel zuak leng la lei lah ding kisam maw? Nei zo nawn lo ding kisam hiam? A cih leh, Kiss in ah, lei zo nawn kei ni ci-a a dah kai ka hi. Nei zo nawn kei ni ci-a dah zong hi keng. I neihsa la khat a man ciangin a sa ka hi hi ci. Halleluiah. Eden huan ah minu le mipa dawimangpa khut sung tungin ah la teng khempeuh mangin ah a om laitakin, mi a dang bawl thei nawn lo dingah tunin nang le kei hong samsam Pasian hi lo hi. Mawh neite paikhia in leivui thang khat phamin mawh nei lo mi bawl le a bawl thei Pasian hi a, a dang mawh nei lo bawl tuan lo loin mawh nei nang le keimah tuzan ah hong sam tektek i Topa Pasian ahi hi. Khut bengin Topa Pasian hong sa dia ne guai. Halleluiah, halleluiah. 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 Tua leh a lawmnu na heh nop hanga mah nupa cih bel kithei veve sam ei cianga a kizom hi mawk ai cia, a lawmpa hehnep zawm lo huang ngau ke cia, a bang ci ni a cih leh lawmpa hehnep zaw cia, a zi zong hong nuai mah tawh cia, a nih uh a kilutuang ngeungau a om leh, amau tapa mel hoih mahmah a min Saul a kici khat nei. A mel hoih ci. Ka genteh dan thei tak keng, a hoih dan pen kei dan. Khulse hi zahta ka bawl, Sia Thawn, Sia Thawn a mel hoih cih za ngei lo kai. Tahan Fulate bang a nupite un ah i zang ma hong kici kei uh, ei gim lua lum dide, Sia Sawn mahmah mel hoih lo taktak ci ka. Na pau kei vo, thu hong gen phot ning ei. Ka ciah cianga Chentong tan ka gei a mawtaw tung ka kah to le a ciah ding le a vek ua kap naunau ka ngai lo. Hih ci nute kong cih mah hi. Oi, ta bekin. Amah tapa mel hoih mahmah Saul a kici khat nei un ah, tuang pai in ah, pa, nu, bang ci nei ua? A cih leh, a nu in ah, Saul aw, Saul no aw, na pa kihehnem zo lo hi. I la teng khempeuh a vakin mang hi, a cih teh Saul in ah, aw, pa, dah nawn ken, na lu kunsak ken, dak to in. Nu aw, dah nawn ken, a mangthangsa i late, a mangthang khinsa i late ka muh mateng, ka ngah mateng, hih lai kong tutpih kik mateng ken va zong ning cih Saul aw hong gintak teh a nu le a pa hong maitai kik ci mawk a ve. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah lian 6, vantungah Pasian in, Seraphim vantung mite in Pasian min phatin, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min phat. Bang hang? Minu le mipa dawimangpa khut sung tung nai loin, mawhna bawl loin, siangtho mahmah in ah a om laitakin vantungah Pasian min kiphat ziahziah hi. Ahi hangin dawimangpa khut sung minu le mipa Adam le Eve ah tung khin ta cih vantungah a kizak hi phetin, Pasian a lu kunsukin, Seraphim vantung mite a khau khupin dai dide nuam in ah a om laitakin, Isaiah 6 a neu 8, eite tangin kua pai dinga kua sawl ding ka hi hiam? Kei va pai ning ci-in Topa Jesu aw ngiat hong ging a, Pa aw, a mangthangsa leitung mite, mawhna khut sungah hell sungah pai ding mite ken va zong ning, bawngkuang kei va suak ning in ah, singlamteh tung va si ning ci Isaiah 6 a neu 8 ah Jesu aw hong gin takteh, tun vantungah Pasian min kiphat kik in ah Pasian a lungdam kik hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah! Halleluiah! I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua takteh, Pa, ken va zong ning, sun an hong tun in, laman ding sum hong pia in, Nasemte khat tawh hong paisak in. A mangthangsa i late ka muh mateng ken va zong ding hing, a cih teh, a pan zong laman ding sum pia in ah, ei Kawlgam lam bang hi leh 12,500 khawng khat leh 5200 leh cih dan khawng pia in ah, buhman huansak in ah, tua nahtangte tawh in ah kikal ah si koihsak in ah pai. Sum an, sum le laman ding pia. Nasemte khat tonpihsak in, a nasempa min pen Pau a hi tua kai. A min a, a nasempa min pen Pau a hi na. Ken va zong ning, a mangthangsa i late va zong ning ci in ah sawl leh a nasempa hong pai hi. Bang tawh hong kuankhia uh hiam cih leh a thulu pen zong, Z tawh, O tawh, N tawh, Z tawh, zong cih kammal tawh hong kuankhia uh hi. Amen. Tuni kingaihsut vo, hih lai in hong tun pen zong cih kammal khat tawh hong tung na hi hi. Amen. Pawlkhatte in zi zong, pawlkhatte in pasal zong, pawlkhatte in sum zong, pawlkhatte in damna zong, pawlkhatte in lungnopna zong. Na zon khempeuh koi ah om cih leh Jesu sungah om hi. Hei! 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 I kitheih loh hang zong cih khat tawh a om dente i hi hi. Amen. Pawlkhatte bang zi deih lua khawng kap ngei nga maw kai na. Zi deih lua ngei. Tua hi ciang ha, zi zong om ding, pasal zong om ding, sum zong om ding, damna zong om ding. Hei, zon that tek tawh tuni hih hallpi sung a tung i hi hi. A hangin ah tuni in ah number khat na zon pen Jesu hong hisak in. Amen. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Lungnopna kizong in ah, la tung khawng ah zong lungnopna kizong in ah, a la khui bei le i lungnopna zong bei thei hi. Lungnopna tuamtuam hi in ah, nek theih dawn theih tawh lungnopna zong le hang, a feeling bei le i lungnopna bei pah le in ah i lung hong kham semsem hi. Pawlkhatte in damna zong in ah, koi a, zato minthang khempeuh va zuan in ah, a tawpna taktak teh damna taktak Jesu kiang mah na hi mawk hi. Tu laitakin ka lungnuam, ka lungnop thei kei, ci-a lungnopna dang na zonzon hang, tu zan a na lungnopna dang ding a koi ah leitungah om tuan lo hi. Tua mah hong hi ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Zong a nih uh ah, a pu sawl masa, a nungah nasempa pai. I Lai Siangtho thubulphuhna tung ta. Salisim gamteng zong, Ephraim gamteng zong, ganzon pen thei ngei dih ve i pasal pawl in. Mu kei leng i upmawhna tam tetek lai ahi ve. Gammang leng i nawhpai tetek dan. Zong kawikawi, zong kawikawi, suk tai, to tai, zong kei, mu lo. Tua leh Jud gam a tun uh ciangin, ci a ve Lai Siangtho simna in. Amen. Ka ngaihsut takte, kei bang ka mitkhan mu takte, a mual pen bawk pian hiuhiau le kilawm pong ahi ve. Tua ciang a khat a, a pai hiuhiau laitak uh a, a mai a, a pu sawl a masa ahi ven. Ai ci pai kei lai pen. Ei, khua lo lawm, a ci le. Eh, bai a pu sawl, ci. Thusuak khat ngai. Bang thusuak? I maban zom nawn lo ding. Zong pen CIA ci ciah tawh laih ding. Zong pen ciah tawh laih ding. Hei! Hei! Tua kammal a ciahpih ding Topa'n thupha ta hen. Halleluiah! Zong pen i maban zom nawn lo ding. Hih i maban zong cih pen CIA ci pa kiang ciah tawh laih ding. Bang hang? Kei hih leitung ganhing la, leitung nate sang a sunga a piang a tapa kei Pasian in ka Pa'n hong lunghimawh zaw ahih manin i maban zom lo ding, ciah ding hi hang ci lian a ve. Khangno khempeuh khut bengna tawh kipsak ziahziah uh guai guai. Halleluiah. Tuni-in ah na pil na zon nusia phot in, nusia suak in ci keng, khatvei tuzan hong hi ci koih phot in. Na leitung deihna khempeuh teng khatvei hong nusia phot in. Ciah tawh tuzan in ah hih lai munah hong koih phot in. Na maban hong limci kik ding hi. Amen. Amen. Zong pen ciah tawh hong laih uh ahi ve. Pa kiangah ciah ding. Hih leitung nate sang, la sang a sunga piang a tapa kei ka Pa'n hong lunghimawh zaw hi. Lawm aw, ciah ding hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Ciah hi mawk a, ciah ciah takteh a nasempa Pa Ba ci maw. Pa Ba masa. A nungah Pu Sawl pai. A pai leh Phalong khat khawng a pai uh cianga a nasempa pa ban zong thusuak khat hong ngai ve. Hei, kholo Pu Sawl, a ci le. Pai ang tai kha dektak kai ve. Kei zong thusuak khat ngai ing ci. Bangmaw ei ngah tak ciang ngeng hi ni cia bang. Bangmaw nang nang thusuak um in ei a um lo ci bang bang ta. Thusuak neite zong buai thei uh ai ve. Ama ki-um le utin mi a um nuam lo. Hoi! Hoi! Mi siansuah kei napi in amau siansuah ding ut lo mong ei ung. I nak uh hong tuantan dekdek uh ina. Vaisa mahmah tua zong. I vei bang kite dekdek kei ve. Ei, kholo, Pu Sawl, kei zong thusuak khat ngai. Bang nang bek thusuak nei sam maw, nei sa i ngah sam kei lo bang bang. Tua le gen ve leh. Na pa kiang ciah ding i hi ta zongin ah, uino gam phut ah ciah thei om lo hi. Hih mai-ah khuapi khat om hi. Hih khuapi ah pen kamsang, tua dan bel kamsang kici kei in, thumu kici. Hih mai-ah Pasian mi kamsang thumu khat om hi. Na pa kiangah i ciah ding le direct in mawk ciah thei lo ding. Pasian mipa kiangah i pai ding a, tuate na pa kiangah i ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawlte lawmta direct in a pa kiang a ciah thei ding le ciah thei mah hi. Ahi hang a nasempa khapil hi. Bang hang? Pasian mipa tungtawnin na pa kiangah i ciah ding hi. Pasian tawh na kinai theih nading, pa kiang na tun theih nading, Jesu khephung tung kik a na maban hong limcit kik nading na Pasian mite hong kipuak laitak na ciah theih ding thupi hi. Halleluiah. Video lak dan a nong eten level na ngah ding a khiat nam lo ding hi. A kammal a ciahpih ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua leh a Pu Sawl in ah, Pasian mite kiangah kimawk pai thei lo hi. I laman la bei ta, i sum la om nawn lo. Amah tua lai-a Pasian mipa kiangah thudong ding a pai nak le bang khat peuhpeuh tawi lo a kipai thei lo. Sia thu ngetsak o, cih bang kingah lo. A tam a tawm bang khat peuhpeuh tawi ding a cia, i laman la bei ta, i sum la om nawn lo, bang cih ding a cih leh, a nasem hong kizawt kei. Ei, hiah ngun sum nen tang khat nei ci. Ei, senpi lian ei. Sawl in senpi ci. Halleluiah. Lawmten Pasian Kawlpau sak ai ve. Adam pen Pasian in zong in ah, Adam, Adam, ha? Belu le ci hi. Sawl in zong senpi ei ci. A nih uh ah ngun sum nen tang khat masuan ah hong pai uh. Tua khuapi khuataw ah hong kahto, hong kahto leh khuapi pan a nungakno hihte ciak ciak gual nik teng thei naptolh gual ding khawng khat. Nungakno 10 khawng tui tawi ding nga belkhai khawng tawh kikhuk sung kikui ngeingai, ku ngeingai suk in ah. Tua leh Sawl in neh phei. He! Naupangte! Pasin uh. Pa, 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 pa. A cih leh naupang teng pai. Bang ei a pu? Hih mai-ah mailam thugen thei kamsang om ai na? Ci ai ve. Om mah ei. Denin kong pai un ah kulh kongpi ah mu ung. Pai mengmeng lecin phakha thei nute a cih leh, Sawl in, pa, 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 kilo, pa, pa, kilo, pa, pa. Ni ua taito. A taito leh kulh kongpi ah va tun lian un leh lu thum a nei ta khat nak tek lua, a lu thum pha tai cha cha. Putek a khamul hi tan pha, a mitmul hi tan a pha cih khat hong pai. Sawl in zahtak bawl in ah va neh phe ve. Hih mai-ah, hih khuapi ah mailam thugen thei kamsang Pasian mi om ai na pu? Amah cih leh, om mai ka tu. Amah teek lua tai ve. Om mai ka tu. Kamsang om mah, keimah ka hi hi, ka min Samuel hi. Sawl aw, ci maw? Mang lamah dong kimang mat ngei lo, a kimu ngei lo peuh. Sawl aw, thei lian. Lang thei ve lawmpa. Zan nitak a khua thei kha tam maw? Hua sangsak a khawng thei lelem het lo ding. Kisuang ken lawm aw cin na kibeng vuang. Khat vei bek lo, nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na ci vuang. Hei! Hei! Tua hi ciangah thei lian, Sawl aw, ci a thei takte a hang bang, a zan ni-a Pasian in Samuel hopih. Nang kiangah zing ciangin Benjamin tangval khat kong sawl ding hi. Amah pen a lungkham lua, la a mu zo lo a lungkham khat ahi hi. Tuapa pen nang kiangah hong pai dinga, Israel mite adingin kumpi dingin sathau na nilh ding hi. A cih pen, a zana a gen pen, a khang a tun takteh Samuel Pasian hopih, zana kong genpa huang pai to vei, no pe hua a masa pai maw, hia pel pal pai hi. A sama san thel thalak ki a hoih lele yo. Met khe kik le lem lel ding ahi. Tua ciang huapa hi, a min Saul hi e. La mu zo lo, a lungkham lua, a beidong lua hi. Ahi hang Israel mite kumpi ding sathau na nilh ding hi. Amen. Amen. A lawhcing mahmah khat hong paito pheupheu in cin, a awm hong paito in cin, nuam hong sa pheupheu in cin, a puan khong sitai mem in cin, tua pen kumpi pongsan dingin hoih in sathau na nilh ding hi ci le ei teng pa lo ding. Beidong mahmah, a lungkham, a la a mu zo lo, a lungkham luat cianga Pasian mipa kiang pai ning ci-a, tua beidong mipa sathau na nilh ding hi. Ute naute, i crusade sungah Topa tawh kinai masa dingte kuate, lungkhamna a nei, haksatna a nei, Topa sim loh ka kingak nading om kei a cite mah hong kitam masa pen hi. Halleluiah. Ka crusade bawlna nupi piangthak thei vetvet lo ka mu a mai ve. Hak lemlam kei. Misi nuam lo, misi le hong hi ci kua kei maw. Tuate en en in a thu kankan leng pen, a lawmpa dam lai, a ci dam, sangsap, innsap, naupangte sang free na khempeuh a lawmpan vak zo lel in amah i kiukeu lel in nui hiuhiau lel in a cianga, a lawmpan na khempeuh van zo cia leitungah pasal khempeuh a sianga ama lawmpa hing peuh le phamawh sa lo dana om lel a cianga. Kingakna a neite Jesu khe phung tung hak. Kingakna nei keng hih Malaysia u le nau beh le phung om kei. Topa ka pilna tawh ka hatna tawh bangmah ngah kei ning, ka maban khempeuh zong leitung khuak tawh kihong ngei nawn kenteh, Topa nang lo in a cite sathau nilh a ngah ding hi. Hey! Hey! Halleluiah! A taktak Jesu khephung a tung masa taktak lungnopna zongte hi zaw hi. Amen. Zu nek cih khawng zong pen amah i mitkhu bawk ding hi cia kine hi lo in a, thau ni in khangtuam ni cih khol lo in a, lungnopna kizong hi. Jesu in keiman lungnopna ka hi hi ci ahih manin ah, zon a nei kiuhkeuh lote sang zon a neite tawh Jesu kinai zaw hi. Na kimuh ni zan Topa in hong hisak ta hen. Hei! Halleluiah! Tua khat khat hong kantan to pak leng 99 kum Kawlpi a pen longa crusade bawl. Keima nei bang lungnopna kong pia ding ci, hong pai un cia kiapna ka sap leng hong kipai ziazia. Papi gol velval khat kongkhak gei a tu lang pai lo, la cia lo. Kei zong ka bang ka nuam maw le kikhop tuate, nang hong pai kei si cia ka cih le, keima nei bang lungnopna cih ding a, kei ka lungkham se lo ping cia ma. Tuni-in ah kingakna na neih nawn loh kei Topa lo hi thei keng cihna mun saktak pen sathau nilhna na ngah nading hi ta ei guai. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua leh amah zong Pasian mipa hi lam thei tak cianga ling kekeuh. Khukdin pa lian Saul in bel sathau a nilh ding khawng sa pai ve. A khut, a lutung khut nga pah ding in ah. Ei, na la dun pen maw, a tal pen hua teng om in ah, hua a pi pen hua Tuithangte khua tawh om in ah, ci a ci mawngmawng ni. Khat pen a la pen phil dung a pai to in ah, tua bang tua bang hi ei. Tua ci ei, na haksatna tua bang hi ei ci-in kamsang zelzel dingin, ai na a vom milmil khat mui ngei ci khat ai zong. Thupha khat peuhpeuh a gen ding sa ei ve. Samuel in gen lo. Saul aw, ding to in. Ka mai-ah na pai in. Tuni-in nang tawh mual tungah tuuno sa i ne ding a, tuuno sa i nek khit ciangin nang thupha hong pia in, na lungkhamna teng hong gen in, na pa kiangah na ciah ding hi. Amen. Bang ne phot ding? Tuuno sa. Tuuno sa i cih bang? Gupkhiatna. Amen. Kei hong sang phot in, piangthak phot in, na deihnate awng awng nai ken. Pianthak sawm phot in, ka khe phung hong tung in. Halleluiah! Halleluiah! Tua leh Saul zong a mai-ah pai. Israel mite a lamdanna mahmah khat hong gen ni. Pasian mite pen zahtak bek lo in ah kihta uh hi. Ei mi tawh kikhaisa. Samuel in David sathau nilh dingin a va pai lai-in ah, khuapi sung upate khuanawl ah hong pai-in kamsangpa a muh ciangin a ci uh ling hi ci. Thuhoih hiam, thupha hiam ci. A siapa mai uh a ci ling keuhkeuh. Zahtak mahmah uh ahi ve. Ei mi Zo, ei hi Israel-te gamla lua. Ei sang bang i Mizote in a pastor-te uh kihta zaw lai ahi ve. Aizawl khong bangah zong amau a kikhawmte zong ni tha kikhawm, zunite zong ni tha ne uh hi na. A pasate khawng tawh lampi ah kituak le uh, a zu kham kei, a mit uh san kei, a nap uh tolh kei ta leh, a siate uh kihta lua, phungdang bel a khup kei ci kei uh ahi ve. Ei mite bel, sia, hong taih ve, peuh ci mai na. Sum na pua vat na, peuh ci mai. Pasian mite zahtakna zong khatvei khutbetna tawh la ziahziah ding uh guai. Halleluiah. Halleluiah. Mizote pen tua khat nei uh hi. Khuasung bus-te tuang leng zong a uzaw khat a pai nak leh nungak no tangval note ding letlet ai ve. A siate a pai nak leh amau a tutna on lianlian, ei bel, he, ka tutna lawm, ci kai mawk in. Saul pen a ci ding kei, guai, zahtakte mai-a pai zong nop lo, huai suang khong sui khat a nunglam thuthak sakna khong leng dekdek in a. I zahtak simte tawh an ne le hang zong tua ni an valh leng ging guapguap mawk a. Hi ci nek i sih kia tawp ka tawh kei suk thei la. Israel mite pen, Pasian mite pen it, zahtak bek hi lo, kihta ngiat uh hi. A lau a, a lau hi mawk ai ve. Ma siapa mai-a pai hi mawk ciah pai to. Mual tungah va tun uh leh, hih banga biakbuk gol khat na om in, tua lai-ah Israel upa kum 70 gual ding mi 30, 40 tang na tu phingpheng. Tuate lakah Saul pen kum 18 a papan khat, Samuel in tutphah khat pia mawk a ve. Pia lawm, tangvalpa, nang zong hiah tu o. Tuuno sa ne ding hi hang ei. Hei, an huanpa, zan nitakah nang kiangah na tuam koih in ci-a kong gen i tuusa pen a kawngsa le a khesa, cici ta sia hi ve. A tak liuliu ci dan hi lo, i sa khiatna nei ve. A kawngsa le a khesa a nek hun cing ta hi, tangvalpa pia ta un. Amen. Ei Zomite in ak i gawh nak le a sin le a gilzial peuhmah ei tawh kisai lo. Kei bang ka nun khaugui palsat zo lo ding hong ci na. Ka gospel pai tawh zial 10000 bek ne ta ning kal palsat zo veve le ling. Ang khemkhem ui. Hat zo lai. I gen nopna ah, ak sin, ak gilzial cih khawng ei sasin salung pen khiatna nei a ne hi se hi ve. Tua zan khat a Israel mite in pen biakpiakna sa a nek uh takteh a khesa le a kawngsa pen mi nautang in ne thei lo. Tangvalpa pia ta un. Nang kiangah na tuam koih in cih hih pa ne ding a hun cing ta hi. A khesa a khiatna bang hi a, Filistia mite, Ammon mite gal do ding kam kuan khia ding. A kawngsa khiatna bang hi a, thuman kawng gakgak ding, mutpu lo ding cihna hi. Hei! Hei! Tua sate mah na nek ciatciat takteh mi lamdang khat a piang ding na hi ve. Khutbetna tawh kipsak ziahziah uh guai. Halleluiah! I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Saul in zong a khesa kawngsa teng ne, a nek khit takteh, hong pai o, tangvalpa, nang hih lai-ah na lum o. Na sempa pen kulh pualamah lumsa. Pasian mipa zingsang tho baih-a mah om leng thapai ai ve. Ka et tektek hi, tho baih-a ci ai ve. Samuel 12na tho to hi om ngei lo. Tho baih-a, tho, Saul kiangah pai. Saul aw, nang thupha kong piak theih nading, sathau kong nilh theih nading, na pa kiangah na ciah theih nading, na la a mang teng khempeuh a thu le a la na theih theih nadingin na lupna pan hong tho to in, sathau kong nilh ding hi. Amen. Na thangah danin na om hi thei le lo maw? Nang sung na om le lo, hiah ken thupha hong piapia ding maw, na om hi thei le lo. Ci bang kingah lo. Aina, khatvei hong tho to in. Sathau kong nilh theih nading, thupha kong piak theih nading hong tho to in. Halleluiah. Lupna tungah gualzo cih bang om thei lo hi. Lupna tungah gualzo om ngei lo hi. Ha dawtdawt in tangsiat sasa in hamham in gualzo cih bang om thei lo hi. Amen. Ham duaiduai thapai. Pekpek pawng e nui heihai inah. Tuate kingah lo. Na lupna pan hong tho to in, nang sathau kong nilh theih nadingin hong tho to in. Topa in minthanna tang ta hen. Saul zong hong tho to, hong tho to takteh khukdin ta. A khukdin takteh Samuel in a sathau sin hong hong ta. Sathau buak ding a cih lian leh en bel thusuak i ci ve, Lai Siangtho sungah thusuak om loin thutung ci a ve. Samuel tungah thu tung lian inah a buak nai loh na thu tung in, aw lawm, nang pen na la teng khempeuh na zon tak cianginah mu zo lo a, na nasempan Pasian mipa kiang pai nih cia lungkham beidong lua khat na hi ve maw, piupeu zen cia. Amen. Na zi neih sawm la senpi tak lo. Na ngaih peuhpeuh min na la pahpah. Phuitong pak kik pahpah. A ngeina teng mang hi zel, nang pen na la zon teng na lungkham luatna teng tawh kei kiang hong tung na hi hi. Chet khat. Nihna, tua na zonzon la teng khempeuh na pa kiangah kim khin ta hi. Na pa in a late, a ganhingte, a zon teng khempeuh kei kiangah hong tung a, ka tapa koi a om hiam ci-in na pa a la lunghimawh loin nang hong lunghimawh hi. Amen. Na zonzon la teng khempeuh na pa kiangah om khin ta hi. Na ciah ding bekin sam hi. Amen. Ute naute, i pilna zonna, i sum zonna, i maban khempeuhte tuninah i zon teng khempeuh koi a om? Pa kiang a om hi. Nang ciah ding hi teh. Thupha sap ding lo a, thupha omna ciah leng vai veng zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Sathau nilh ding a cih leh thu tung leuleu. Tunah na zon teng khempeuh na pa kiangah kim khin ta ahih maninah nang ciah ding hi ta teh. Tun pai lecin Rachel Han tawsaw zang lei khawng na tuak ding a, Bethel ah biakpiakna pia ding, kelno thum a pua khat, mohlum thum a pua khat, lengga zu thawl khat a pua mi khat tawh na kituak ding a, na gil a kial a ngen le teh hong pia mai thei tak pai bin la. Tuate Filistia mite kulh kong mai na tun takteh Karmel pana hong ciahsuk kamsang 70 hon khat phit tawh, tam ngai tawh, dal tuah tawh, chei da chet chei chei chet chei cia sei dei ziahziah. Tuate tawh na kimai ngat ding a, tuate lakah na kidiah takteh na tungah Kha Siangtho khauh takin hong tung ding a, mi lamdang khatin na piang ding hi. Amen. Mi lamdang ci sin lo guai. Mipil i cih pen tam lua. Mihau tam lua. Mi lamdang na hih ding thupi hi. Pilna nei veva khol kei vua bang cian lamdang si. Lamdang si a kici khat na tungah om ding ahi ve. Amen. Lamdang si cihna a om takteh Topa in menmau daw, Topa ompihna na hi ta na hi ve. Tuate bang, tua pen bang hang a ngah ding? Min thu ngen lo nang ngen ding. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Mi mawk paupau nang mawk paupau lo ding. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi tawh a kibang lo khat mah na omte, mi tawh a kibang lo khat mah Topa in hong pia ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi sia guai ha. Halleluiah. Khangnote tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ciah. Saul dong kamsangpa gen mang biala tawsaw zang lei va nawk. Kelno puate satha a bai a, mohlum puate tawh kituak. E guai no koi a pai ding? Bethel ah biakpiakna pia ding hi ung ei. Aw hi maw, paisuak. Filistiate kulh kong mai a tun leh Samuel cih bang lian a kamsang 70 hon khat seidei sang leng suk. Het chei dep fo ret chei chei che ret chei chei che chei che cha. Lam ziahziah phit tam ngal dal tuah ci ahi ve. Amen. Keyboard khong om nai lo ahih cianga lam ziahziah. Saul in a suak khan a man tua bang mu ngei lo ahih cianga lamdang a sa lua, lawi mi mu bang ke. Lawi mi mu na hi nei un a. Lawi mi mu pen hih lai ah, hih lai en nuam pen hih ci ta. Tun bel i vekin a music hoih gawpin liah diang gawp hangin ah, 99,000 ko pai ci lai khawm bang. A lam vanglak teng ka lam uh hanga, a lam lo vanglak ten sikhai tangin keu veve. An lang khul sei ka bawl lai bang uh a, Tuiphum biakinn ah ka lam ziahziah lawmte paden pauh nangawn a hong en kei lamdang suk lo lam lam ci kei na. Kei zong den ciang hong lam ding ung a, hehpihna tawh kuamah ciah kei uh la hong en un maw. Ka cih leh a thang upa in hong en nuam nawn lo leuleu. Bilbel ta leu. Lam ziahziah, hei, chei, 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 ca lam ziahziah le. Saul in ah, hei, na ga le teh Kha Siangtho hong tung ding ci kei in ah, na kidiah tak teh Kha Siangtho khat hong tung ding ci mawk ei. Halleluiah! Halleluiah! Aman zong, ei, sum kha ning ei. A kidiah phei takteh a vek uan lam in, he, chei, re, chei, re, chei, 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 chei. Lam ziahziah. Saul nangawn kamsang suak hi cih paunak hong piangkhia hi a ci ve Lai Siangtho ah. Amen. Amen. Lamna a deih lote biakinn sung hi kei khoh ci lailai dia. A mun kisai lo. I mai-a i phatpa kua hiam ci a thupi ahi. Amen. Suai biakinn sung hi dingin na phatpa pen milim hi leh Topa nuam lo ding. Vokbuk a na lam zongah na phatpa Pasian ahi ding thupi. Halleluiah! Tua leh tua lamna ah kamsangte tawh a kidiah takteh ci se ve guai. Pasian hoihna na muh nop leh Pasian mite mah tawh, Lai Siangtho simte mah tawh, thu a ngenngente mah tawh, a kikhawmkhawmte mah tawh kithuah in. Kha kidat laih tuam veve mawk ahi ve. Amen. Tua tengah hong leh takteh a tungah Kha Siangtho khauh tak hong tungin mi lamdang khatin a piang hi. Lungsim tuam khat Pasian in pia lian hi ci mawk ahi guai. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh amah zong Kha Siangtho tawh kidim ahih cianga ciah. A ciah leh a pano tawh kituak. A pano in ah, Saul, nang koi ah pai na hiam? A pasal, a pano zong pen amah kamsang ngei khat bang thei lian ahi ve. Gen oh, koi ah pai a cih leh, ei khawng hi leng bel, e maw, kei kamsangpa kiang pai in maw, man Israel mite kumpi ding hong ci satau ni le. Hong mai e teu maw. Ci kha zalzal ding, ei pawl i mang a hoih nangawn kipasak man hi cianga. Ka mangin suang tong kideng sum leitawi bel piak sawm khol keng sa mana. Mawk peuhmah. Thupha i ngah hak ding mai mawk ai, i mang hoih zong kicua man mawk hi cia. Kumpi suah ding vai peuhmah gen napi in a pano kiang gen lo. Na late pa kiang tung khinta hi cih loh thudang gen lo hi ci zin ai ve. Amen. Topa hong piak thu hoihte, Topa hong piak thu manpha hoih, thusuak hoih na neihte pen kisial pahpah lo in ah paidan a siam ding ah zong Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Amah zong a inn ah ciah suak. A ciah suak leh Gilgal ah kituah ding. Samuel in a vaikhaksa ahih cianga ni sagih na ngak un. Tua lai-ah Israel mite kumpi ding kiteel ding. Ei kiang bang hileh zuikauh puai om ding. Israel mite kumpi ding kiteel ding takteh ni sagih sung na ngak un ci. Amau zong Gilgal ah na kituah ngeingai un ah Samuel ngak. Samuel hong tun takteh, hei, ngai vo. Israel mite kumpi ding tun kiteel ding hi hang. A beh beh in na kigual vo. Maw, lom om nei nai lo ding na, a beh a beh ah hiah Joseph beh, Benjamin beh, Judah, Manasseh, cih banga Reuben beh. Amau Israelte beh sawm le beh nih cia, beh sawm le beh nih na kigual vo. Israel mite kumpi ding tun na kiteel ding hi a. Kuan kumpi sem ding hiam? Teel ding hi hang. Hi ta hi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ei teng zong kuan thupha ngah ding hiam ci-a a kigualgual, interview ah a tu ngilhngilh teng i ve. Amen. Amen. Kei a cikteh ka phone hong lut tam, cikteh ka thu hong koici tam ci-a a tu tiltel i ta zen. Na ngai vo, kigual vo, kuan kumpi sem ding, kuan thupha ngah ding, a behbeh in na kigual vo a cih takteh, lai-ai kisan in, thu kingen in. Ei, Topa aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Beh sawm le beh nih lakah kua beh in kumpi sem ding hiam? Pasian aw, hong hi lo, ci-a thu a nget ngeingai uh leh, kuan hong ngah? I maban zom nawn lo ding. Zong pen ciah tawh laih ding. Pa kiangah ciah ding cih Saul te beh Benjamin beh in hong ngah hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Beh 11 teng na meu cing kei ei, na kikhinkhia vo. Hih lai-ah Benjamin beh teng kiguat leuleu. Ngai vo, ngai vo. Kua hih Benjamin beh sung kua innkuan in ah, a innkuan kuan in nam vo. Tuate a kuan kumpi sem ding hiam, na tu vo, ci-in kitusak. Pasian aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Ka kiteel uh Benjamin beh in ngah hi. Tun a innkuan kuan in ah, kua innkuan in ah thupha sang ding hiam, sathau nilhna ngah ding hiam, ci-a thu a dot uh leh, lawm aw, i maban zom nawn kei ni in ah, leitung na sang kei a sunga piang tapa ka pa'n hong lunghimawh zaw ding hi, ci-a leivai nusia a pa kiangah a ciah Saul te innkuan in hong ngah hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Leivai teng nusia a ciah Saul te innkuan ngah. A innkuan uh a kumpi sem ding cih hi lo leuleu ahih cianga, a mi mi in na tu vo, kiseksuk ta hi ve. Innkuan khat sungah zong, unau khat sungah zong i thupha san dan kibang lo ven maw. A upa hau mahmah in a naupa zawng in khat cidam kei in khat khem kei a om ahih cianga, hei, no innkuan sungah, Saul te innkuan sungah a kua pen ding hiam? Tua a leihsa kua pen ding? Kumpi sem ding. A mi mi a kitusak. Pasian aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Saul te innkuan in ngah hi. A innkuan uh te sungah a kua pen hiam? Pasian aw, hong hilh o, ci-a thu a nget leuleu leh, sen thumna, ka pa kiangah ciah ning. Hih leitung la ganhing sang kei a pa, kei a tapa hong lunghimawh zaw ding hi. Ka pa kiang ciah ning cih khentatna a nei sen Saul in a khatna ngah hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni, ute naute. Amen. Tunin khangnote hih tawh thanggawn nuam ing. Amen. Ka pa kiang ciah ning cih tu zanin nang mihing hih zah kikhawm napi in nang na ciah kei leh nang pen pawi sim na hi lel hi. Crusade cih pen pawi hi lo hi. Jesu tawh kimuh nading ahi hi. Amen. A taktak hih lai-ah stage show dana model piah nang zong hi lo lai hi. Mi khat Jesu khephung tung ding cih pen i goal ahi hi. Amen. Amen. Kuan ngah, ka pa kiang ciah ning cih khentatna a nei sen Saul in a khatna a ngah mah bangin, tuni-in ah na leivai peuhmah nusia inla, Topa kiang ciah ning cih khentatna nong neih nak leh, Saul mah bangin sathau lilhna ngah ding cih na, mi lamdang khat in Topa in nang hong bawl ding hi. Um ta peuh in na piangkhia ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah leuleu ni guai. Halleluiah. Tua leh Saul in a khatna ngah ciangin, koi leh i kumpipa ding koi a om hiam aw guai, ci-in ah lungdam ngei la ngei, teci pangsak ni ci-a a zon uh leh mu lo. I thusuak man lo ei maw le. A mel a cing kei ve aw. I kumpipa ding om lopi ci. Mu lo uh. Thu ngen leuleu uh. Pasian aw, ka kiteel uh leh Saul in a khatna ngah hi. Saul a omna mu kei ung. Saul omna hong hilh o, ci-a thu a nget uh leh Pasian in vantung pana, lawmlawm uh ci-a tua inn nuai a tuaksuk leu cin, beem hon khat om in cin. Um thawl lomlak, puansia lomlak, beem um lomlak ah, langvai kawm lakah, huak, vai a, bia thawl hawm lomlak ah, bu khe khai in ah kaikhia vo. A ci-in amau zong, hiah tu ven mate ci-in amau zong kaikhia. Israel mite kumpi ding koi pan kikaikhia? Sang lianpipi khawng pan kikaikhia lo. Lawh kawm lak, beem kawm lak pan Topan kaikhia. Amen. Bang amah lawh kawm lakah, beem kawm lakah om kikaikhia? Hih khawng a tu keite, a limci kei om lo maw? Om mah, lawh kawm lak le beem kawm lakah a om pa, a gina lo pa bang hang mu a Pasian kaikhia hiam cih leh, kei ka pa kiang ciah ning ci khentatna a nei pa ahih manin, a khentatna Topan mu ahih manin kikaikhia hi. Amen. Tulaitak zu kawm lak, khaini kawm lak, gitna lohna le haina le bang lo tengah na om zenzen hang, ciah ning cih khentatna nong neih nak leh nang na om na om pan Topan tu zan hong kaikhia ding hi. Amen. Amen. Amau zong ka thangah mahmah na khat om e tua lai-ah. A tut vetvat man hi na. Ehe, ya Saul om ei ci-a a kaihto leh hong ding, hong dintang to a ci-a, hong dintang taktak teh a kaitote a liangko tan pha lo hi, ci ci cia se. Amen. I mai-ah i en mahmah hon khat om napi in, na nunglam en leteh saupi kitung ahi ve. Nang mi na en mah bangin nang hong eng zong hon khat om lel ahi ve. Lungkiat ding hi lo hi. Amen. A kaitote ama liangko tan a pha om lo ci lel ahi cianga, hong gente, hong gen siasiate mai-ah a pai na hih lam na kiphawk ding thupi zaw ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Kumpi ding Saul in a khatna ngah hi ta. Ngah takteh bangci, Samuel in Samuel laibu khatah ciamteh inah Israel mite kumpi dingin mattan. Saul thupi lua ka sak ei khangnote in i etteh dinah, ngai bo. Kumpi ding ka hi aw. Nungkum na mattan laibu hong la, budget bangzah cian lai, ka tutphah ding koi lai ei a? Ha? Ballpen hong la. No, hua teng vit mang ding, ha? A kuan lo teng that. Cihte pawl dawp lo inah, bawng kapkap khat, cingciang khat, nang lukhu khu ling le, ahi lingleng khat, hap pen tom cingciang khat, but komendu, but gial bilbial a kek pian khat tawh, ni mak, ni kamen man a lang khat tam, a lang khat om lo khat. Tua tawh gam palak lam, lo lam manawh hi ci mawk a ve kumpipa ding pen. Amen. A khiatna bang hi ta, pulpit lam kiden na pah lo zaw inah, gam palak lam manawh phot ai ve lawmpan. Amen. Amen. Tutphah lam teel loin gam palak lam va pai thengtheng ai ve. Cingciang khat tawh pai, bawng tawh pai, lo va kho. Kuih, kuih pen ei pau hi lo ve, ei pau a pen kawi, kawi kik, kawi leuleu. Thu ziahziah. Israel mite kumpipa ding a mecing mahmah napi in, tokhom lam le a mai lam le liangko lam teel masa lo i cihnopna hi. Khangnote na khanto lum le a niam pan hong kipan in. Halleluiah! Halleluiah! Zan va giak, hei, tha, ta, thu ziahziah. Tua leh Saul a gamgiah kala Israelte a nuaicip lian dinga Ammon kumpipa Nahas hong kuanto. Um cih lian. Hihte pen a hun ciangte meklum lian ding a cih lian. Tua leh Israel upate va pai. Ammon kumpipa Nahas aw, na cidam ta hen, na khansau ta hen, na kumpi gam kip hen. No bang hiang pai? No tawh kilemna bawl leng a ci. Ko tawh kilemna bawl ding un maw? Tua mah nong cih khak le ciang, pa, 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 kigual pel pal, pa, ha, ha, pa. Kigualsak. No Ammon, ko Ammon dawi biate tawh kilemna bawl ding na ut uh leh, kilemna bawl nading a thu dang om lo, khat om. Bang, kumpipa. Naungek pan pitek dong, putek pan naungek dong, na mittak lam uh khelkhia ding. Tua tawh gal kilemna bawl ding. Tua le thahlum mang ding koi ut zaw? Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding teel zong baih lo ve. Thahlum le gawhlup koi ut zaw cih dan a. A nia ut lo zaw. Kingah lo. Israel upaten ut le ut nai lo dong a, mit khelkhiat ding a cih phot a, papa va cih khat a mit na hum pah lian cia. Pa Thang in a vei lam hum cia. Tua ciang a, mit khelkhiat ding le thahlum mang ding. Khat zawzaw teel ung. Ko tawh kilemna bawl ding na ut uh leh a cih leh, aw, kumpipa cia a ci lun kei. Tua leh a tei vang zaw deuh. Palian a cih khat om in ah tua in ah, kumpipa bang mit kikhel ding ci ta zong a, tua bang seisai nop sesa ding a bang, tua bang. Ni sagih nong ngak sam kei ding maw bang. Sesa lai zang. A ni sagih nong ngak sam kei, ni sagih sungin ko Israel-te sungah galkap mang ding, kumpi ding hong makai ding ka muh leh i kido ding a, a zote a zo, a lelte a lel hi ding hi. Ka muh kei zenzen uh ahih leh a lang khat bek hi loin a lang nih in nong khelkhia ding uh a, na silate ka suak ding uh hi. Pai, zo lomtang. Cin, ni sagih ngak bilbel ci hi. Khuapi upate pawl hong ciah, a mit uh hum sang ciah. Ka mit aw, gi bang khen ding aw. Mu bang ngai ve. Kei aw liang aw. A mit humna bek bang ciah. A ciah kei uh leh khuapih nupite, gal kilemna bawlte, bang a ci tam ci a lau lua, a nupite in khualawn a na dawn, a papite. Bang ci a na gal kilemna bawlna uh koi dan a, a ci leh. Na mit khelkhia ding le thahlum bang ding na ut zokzok te lo. Cih bang om ding maw? A om kong gen ahi ve. Nuam ding maw? Bang a nuam lai zang de. Hei! Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding thu tawh. Bangci, Papa Kio na mit khelkhiat ci. Nupite zong a mit uh hum pah litlit. Gi bang khen ding aw ci kei ta. Cia. Khua sungah mit khelkhiat ding le thahlum mang ding thu a kizak a kipan kuamah hai awt nawn lo, kuamah mawk vakvak nawn lo, kuamah a mawk a pheng nuih lela om nawn lo, lokuan kuamah om nawn lo. Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding cih a hang a tel takte kap uh. Na maban ah bang teng tuak ding cih thei nai kei teh, Pasian kiang na ciah kei leh mit khelkhia maw na nuntakna koi ci ding cih a hang leh a thu tu zanin tel le teh pum nuih loin Topa mai a khepung a zuan nuam lo kua ta om ding hi hiam? Halleluiah! Halleluiah! Kap to, khuazang khempeuh Judah gam, Israel gam, kikap to, kikap to, kikap to, ziahziah. Mit khelkhiat ding thahlum mang dingte kua nuih seisai lai zang ding. Piangthak lote hell khuk sung le leitung mahmah dong gimna thuak ding cih a hang le a thu a telte pumawh dot huai nawn lo hi ute naute. Hun nunung hi ta hi. Amen. Khat hong gen ning. I la phuah sunga leivui pan hong lamto a tua. Tua la tun kizang thei nawn lo hi a ci kai ve. A kizang thei lo pen tua hi kei in, Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. 99, 2000, 2, 3, 2, 4, 2, 2010 ciang a bel Topa thupha pen ngakngak le cin, a hun a tun teng cing ding hi. A ngak zawhna thai ve kong thunu pen. Tua la tun kizang thei nawn lo. Pasian in ama khepung hoih taka, man taka, zuana, tang taka, thakhat thu-a a kikhelpa piangthakte a hun cin ngak kul lo. Tuni piangthak zingte mapai hi pah le lai ve. Amen. Kum thum thum ngak kul lo, kha khat khat ngak kul lo. Na mapan kilsal pah ziahziah ding. Aya, bisai leuleu ah khulsai kibawlbawl, siaten hong gengen, tanauten, nuten, paten hong hilhhilh. Hilh zawh lo am nawn lak leh bang ci ding? Oh, cik ni ahi a. A laipi la ci a. Oh, hi maw zan ni kihom mah ve ung aw. Hi le lai. Sia Simang in vui ding sia hi a. Kua san lup ahi a. Peng kici lel ding ai. I si hang a la mi khempeuh na kap lo ding. Lawmte an kam na lim veve ding. Ka si ding ka ngaihsut teh ka thangpai hi. Ei si dingin mi na vakvak ding ci ka hehsuak pong ai ve. Vakvak bek lo ding, na si ni zan a lawm kingai na om dih lai. Papau si ni zan nang nopsa lei ci le lau te la. Cingdei piang si ni zan bel sanpiuh nak kha meng ci le lau te. I si hang a kuamah dah lo, tanute khong na thau man dih le lai. Sa na gu dih un zu tu na meh dih le lai. A hoih lamin a thangpai thei dih in Topan thupha ta hen. Hei! Hei! Tua ka cih pen keimah i phuah hi na. Topa aw, na hun a cin dong ci deldal in ngak ding hi teh ka hanthotna uh tua lai zong man takpi tun tua kizang thei nawn lo. Thupha Pasian khephung mantakin tuzanin nong zuat nak leh kha lili kha ngak un zingteh hi lian ei guai. Pasan sial nek a bang. Ai anga kigengen napi a mang nuam lote Paknak 29 bang ai ta. Bawl phat kik zawh nawn dong kisia ding hi. Man Pasian in suhpi danpi san hi tot paipih setset lianin hi teng la thumang na ci aw hi maw a la zan ni khat vei ni hua pa zan kuan kei lo a mawtaw amah hi a hi kigem maw kici citcit le lai ve. Amen. A thumang lote la aw hi maw cik ni a. A sum bam ahi vengin peuh thumang. Tua hi ciang. Amen. Amen. Khuazang a kikap to, kikap to, kikap to. Mit khelkhia ding, thahlum mang ding. Saul a gamkuanna pana a bawngkap tong cia. Kua kithahlum mang ding, kua mittang kikhelkhia ding a man thei kiuhkeuh lo. Bawngkap khat tawh nang lukhu sia khat tawh pai tawh. A pai to leh khuanawl a tun leh khuanawl a numei khat nungak khat na kap ngeungau. Hih bang hi dia? Nik deih luai tam maw? A phone sum bei ai ve le. Paito leuleu. Nungak khat na ka, oh, pasal deih luai le lin cia. Paito leuleu, pite khat na kap a bang hi dia, a taten meh pia luai tam maw? A hiang a Saul a lung hong mang ta, khat bek kap nawn lo, kikap to, kikap to, kikap to cia. A Lai Siangtho in bang ci, bangin mi gimsak hiam ci-in a inn ah a nawhciah hi ci. Bawngte hawm mengmeng, mengmeng. Bawngtal gel, kap khat inn nuai-a lawn phei, inn tungah kah to. A va et phei leh, a pa paden pauhlam nga a mit humin na kap ngenga. Papi kap pen a bis tawh kap ai ve. Naupangte pen, papi kap pen, a bis tawh kap. A pa paden pauhlam nga a mit huma na kap. A nu bel meikuang tum lo khat munmutin na kap kap ai ve. Bangci, pa, nu, pa. Nu pa bangci a ci leh, Saul aw, Saul nu aw, na gam kuan kalin, na lo giah kalin, Amon kumpipa Nahas hong kuan to thongin, Israel upaten ei zong do ni ci leu pha ve. Kilemna va bawl heihai uh inah, tua Amon dawite tawh, dawi biate tawh, aina, piangthak lote tawh kilemna a bawlna uh pen hi hi. Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding hi. Ni sagih ci hi. Ni khat bek om lai ci maw? Ni gukna bei khin. Lai Siangtho in bang ci tektek siam ci leh, a mipihte le a nute a pate a mittang uh kikhelkhia ding, kithatlum mang ding hi ci a thu le a hang a tel lianin Saul Kha Siangtho in a sinsosak hi ci a ve. Halleluiah! Tuzanin na lunghamna khempeuh, na hehna khempeuh, na thangpaihna khempeuh a hoih lam thangpaihna hi ta hen. No zu ne leng ci vial maw, pasal hi. No hi gil hi ciang a tung lo sa, kei zong mi mai-ah pai ding hi cinah thangpaihna hoih a nei thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tun nang tuzan a nong ko maw, na ngai aw lawm, kei an tang ding hi, thu ngen ding hi, hong siangtho ding pen Pasian hong Lai Siangtho hong sim ding hi, ci cingteng lete hong gen siasiate na mai-ah hong kun ding hi. Na mawtaw hong tuangsak in hong kici dih le lai ve. Amen. Taktak, ute naute. Kha Siangtho in lungsosak a cih pen thangpaihna hoih, a hoih lama thangpaihna hi ve. A sinsosak in a cia sang malh, a thanghat in a man a kawng temdok, inn nuai tuaksuk, bawngtal gel phekphek bantan, bawngtal nih hi ciacia sat zan, vek a sem zan dikdek Kha Siangtho sawlna tawh bawngtal nih a sat zan ziah khit takteh, hei, ngai vo, laitai teng pai vo. Thu kinawh lo ta. Laitai kamtai teng kiual. Lawh khat ciat hong tawi vo. Lawh khat tek hong kitawi ta. Ci ding setset kiual, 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 kiual. Hih sa na mu hia, mu mah. Ngai vo. Hih sa na lawh sung va koih ding. Tawi tek vo. Judah mi sung, Israel sungah sabak khat ta va koih ding. Tua sabak tuntunnate lum, tei, thal, namsau tawi in hong kuankhia ding, Amon mite do ding. A zenzenin sabak tung napi-in Amon mite do dingin hong kuankhiat kei uh leh, tua sabak a muh bang danun amau le a innkuan kisat zan ding hi. Thei hia? Thei mah. Ho, nang lawh khat, ho, nang lawh khat, ho, nang lawh khat, ho, ho, nang lawh khat, ho. Thangtul Pang, ho, nang lawh khat, ho. Cin Khuavel, ho, nang lawh. Kipia, kihawm. Pai un. Sahawmte zong piangthak tungtang vang lo pian vive uh ahih cianga kam dawn dan hong siam lo, pai phei pah. Inntekte na om uh hia? Ci leh inn sungah putek khat in, om mah ung ei. Ho pu, hih sabak. I ka zong nam ding ai maw? Nek ding hi kei ei. Hong kisapna hi ei. Sapna la-in bawl ve ua sabak tawh kisap. Hai lo kei o, hong khawng siling man kei ning ei, pai ning ei. Amon mite do ding, nong kuankhiat kei tua bang dan hong kisat ding hi ei. Nuam ding maw, bang a nuam lai zang de. Cih bang om ding maw, a om kong gen, pai ning ei. Putek pen khanglui mi hi na, tawta luat man hi na. A tangvalpa a den teng tung hi na. Sabak a muhte kap pah ngeungeu. Kuan kei leng sabak bang dan a hong kisat zan ding. Kuan leng Ammon mite kihta, kap pah ngeungeu. Judah gam sung, Israel gam sung sabak kihawm zihziah, sabak bekbek tung zihziah. A lamdang dan. Sabak tuntunna teng khempeuh Kha Siangtho in na sem hi ci mawk hi ve. Halleluiah! Halleluiah! A ciah sang mah uh a thang hat in ah Israel mi sung pan 300,000, Judah mi sung pan 30,000. 300,000 le 30,000 namsau lumte thaltawi a Gilgal ah hong kituah uh. Saul le Samuel in gen ta, ngai uh. Ammon mite i khut sungah Topa'n hong pia khin ta hi. Do ding hi hang. Panmun thum ah i kikhen ding a, sun kim laitakin kei le Samuel in pengkul kong mut ding uh hi. Pengkul nakpi in kong mut laitak un na maitek uh ah tangtakin, kawi tai ding ci lo, tangtakin na tai ding uh hi. Tua lum le tei tawh nong tai uh takteh Ammon dawi biate khempeuh pen kinawtkhia mang ding a, ei do lohsa na zong gualzawhna kingah ding hi. Halleluiah! Amau zong namsau tawh lum tawh tei tawh kithuah ta, hih lam pan, hih lam pan, hih lam pan. Sun kim laitaka Samuel le Saul in ah pengkul nakpi a mut in ah, awng in ah a vek vua Ammon mite a va do uh leh, Pasian in tua sabak kisatzanna hangin Ammon dawi a um haksatna, Ammon dawite tungah Israel mi tawh in a gualzawhna pia hi. Khut bengin Topa phat le awng ziahziah bawl guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Man hi, man hi ute naute. Tua bawngtal a kisatzan mah bangin singlamteh tungah Jesu nang a dingin a pumpi kibalzan khin ta hi. Amen. Sabak tuntunna teng khempeuh hong kuankhiat kei leh sabak bang danin kisatzan ding hi a cih mah bangin, tuni ka thugen a za teng khempeuh Jesu si le sabak a ngahta na hi hi. Hei! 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 Siam le siam lo hi kei, pil le hai hi kei. Kicing le kicing lo kei, ka thugen tuzan a za teng na kithei kei leh Jesu si le sabak a ngahta na hi hi. Sabak ngah napi a na khuankhiat kei a, a mailam zuan a Jesu khephung na tun kei leh, sabak mah bangin amah le a innkuan kisatzan ding hi cih mah bangin na nuntakna le na maban khempeuh kibalzan ding a, a yang a thu le a hang telin, hih sabak kei hong kisapna hi ci-in a hang tel a, a kuankhia Israel mite a um Ammon dawite tung gualzawhna a lak mah bang un, nang zong Jesu si le sabak hangin tunin a khephung nong zuan nak leh na zawhzawh loh khempeuh tua sabak hangin tuzan i gualzo ding hi. Halleluiah! Na mai-a UN kikhak khempeuh zong kihongkhia ding hi. Amen a cite kihong takpi ta hen. Hei! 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 Ute naute, na zawhzawh loh Ammon dawite khempeuh tuzanin Topan hong zawhpih nuam hi. I Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah a gam le a dikna zong masa un, na kisap teng khempeuh hih a om hi ci hi. Ei a thupha lunghimawh, Pasian ei hong lunghimawh. I paidan kituak lo. Ei hih lam pai, amah hih lam pai. A taktak pen hong lunghimawh pen ei lunghimawh teng ama kiang om a, Pa in ei hong lunghimawh hi zaw hi. Tua ahih manin tuni-in ah na nuntakna Jesu si le sabak hangin, sabak ngah lah ka hi mawk a, sisan tawh tatsa lah ka hi mawk a, Topa aw, tuzanin na khephung hong zuan ning ci-in, a mailam pai ni i cih hang i pai nang om tuan nawn lo ahih manin ah, i vekpi in i Topa mai-ah, Topa in sem thei hi. Topa in hih thei hi. Na haksatna khempeuh Topa in hong gualzawhpih ding hi cih la i sa ding a, Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Daitakin ah i vekpi in a dingto in ah worship teng kahto un. I vekpi in ah dingto ni. Bang le bang le ute naute, leitung ahih manin ah sum neite zong lungmuan nang om tuan lo hi. Sum tawh nuntakna amah khan tuan lo hi. Na cidamna tawh amah khan hong pia tuan lo hi. Amah khan taktak Jesu ahi hi. Na maban khempeuh na pilna tawh kihong zo lo ding hi. Nang zawhzawh lo khempeuh teng a zosak thei Pasian ahi hi. Topa in sem thei hi. Mite in ah hong ko kha mah inteh, hong nawlkhin kha mah inteh, ahi hangin ah tuni-in nang a dingin Topa in maipha hong ngat lai i Pasian ahi hi. Hei shalabababababa. I Topa i zahtakna in ah i vekpi in ah i khutte lamto ni.